Chemu fishery pond te jai kena mission team khan jai kena nya iman paise. Yenghi Mission Director upa pra dia laga ekta fishery mission la naam te Chenmo khan te dia laga etu fishery te moikhan visit kuribole jai ase. To Chenmo la khan bi ahi kena log pabo. Etia moikhan eki lor te fishing kuribole karne moikhan jai ase de. Fishery pond te jai ase de. Chenmo laga mission team. Yanghi director laga mas khabole jai ase. Panchta mas tu moi dhoribo. Dangor dangor ase yate. Oi. Moi khona ro. Ini bahar te ini berai tu. Etu pari. Video loi ase. Video loi ase. Hoise, hoise. Wow. Mas pute ase. Kuntu la khang ke bishi ase. Mas loi kena ja tu de. Etu khan first aid de. Babu na nai de bi sai so de. Machi bishi aile hoise. Ase na nai? Chutu mutu dog bhi nai niki? Oi, takhan aru khabo na. Taman bishi aji loi ase. Etu Chenmo Fishery Pond te jai kena mission team khan jai kena iman paise. Etu loa toh amar mission team khan ahi kene tate poila etu mission church khan toh banaise. Aru etia toh individual hoile tai etu Nokpo ba malik ghor kheti laga nya loi kena moikhan Yanghi mission team khan bishi paise de. Koina janai di ase de. Amar mission team aha ase. Aji mas bishi paise. Chenmo la kheti ase de. Nya loi aha etu aman janai di ase. Thank you de. Thank you all.